Wan mwakkiwu kunnu. Imato mac, imato ricac inongo kunnu. Jo ma gideg Beatrice, kare pud tye waromo wot kacel. Kare pud tye waromo cako wot kacel. Atye ki story mo matidi ma pe camo dakika aryo. I nino mo, dano ocito ka yub mo. Dano orye i lain tye lain aryo. Kitedo dek ringo tye kenyo i lain mo, kitedo dek ocok bene tye ki kuca. Ocok obedo maber adada ma neno bene mwonya. Ci i kare ma kicako wot, jalo mo tye nyo opiyo, bano bene tye nyo odong. Bano opiyo okwongo telo yo, odong otelo yo ocito toko cok. I kare ma odong ocito toko dek ocoke, odong ocako wot oneno ni gin mini pe mwonya pien enongo otoko dek ocok. Ci owaco ni, Odong, odong owaco ni opiyo, ao ki lain kenyo. Odong, opiyo a i kenyo. Opiyo, opiyo bi toko cok. Opiyo a wa ci a, opiyo ne mega i lobo kun doko adona ni. Ci i kare ma lok ocako bedo kit-tu, opiyo ocako winyo lok abane oa ocito toko dek maber ki lain maber. Akor pi pec oye. Jo mene ma ye ni gin i tok tek ocok kun nongo dek ringo tye? Tye? Mito pe. Ka naka yam onongo wan lakit tic obedo ki onongo bedo tye. Ka laloka loka ocako bedo tye, wamito kworo kit ma watye kwede. Muye wek wamedde ki program tuko tin bedo kany bedo wacel i buto kany. Me maco apwoyo matek. Jwalo roro pi ye apwoyo. Wapwoyo tutwal oloko madwong ladit. Apwoyo matek.